Ya, persiapan kita putar ya, Mbak, ya. Ya, persiapan. Masuk. Masuk, ayo. Keluar.